Odświeżanie legendarnych modeli takich jak Renault 5 to zawsze wielkie wyzwanie. Nie wystarczy tylko dostosować się do zmienionej sytuacji na rynku motoryzacyjnym, ale trzeba także spełnić oczekiwania fanów i sympatyków tego pojazdu. Czy Renault, pokazując nową piątkę, sprostało temu zadaniu? Jestem Kamil Rogala i zapraszam Was na krótką prezentację. Muszę przyznać, że nie byłem pewien i nadal mam wątpliwości, czy to dokładnie to, czego się spodziewałem, ale rozum natychmiast tłumi moje wygórowane oczekiwania. Przecież jest rok 2024, a samochody mają być całkowicie elektryczne, do tego to crossovery są na topie. Dlatego też pojawienie się tak interesującego i śmiałego samochodu, nawet na prąd, niezgodne podziwu. Doceniam crossovery, lubię nimi jeździć, mógłbym mieć przedstawiciela takiego gatunku na co dzień, ale jako drugie auto w garażu pojawiłoby się coś mniej praktycznego, ale znacznie ciekawszego. Takiego jak Renault 5. Wiele marek próbowało odświeżyć swoje legendy, które niegdyś były na przykład kompaktowymi coupé i tworzyło oczywiście crossovera. Przykładem może być na przykład Ford Puma. Renault 5 nie idzie tą drogą i choć ma dodatkowe drzwi, to zachowuje całą sylwetkę, kształty, detale i charakter oryginału. Zresztą moim zdaniem to najładniejszy samochód segmentu B na rynku. Renault 5 e-Tech będzie oferowany w trzech opcjach mocy: 150, 122 i 95 koni mechanicznych. Małą piątkę wyposażoną w baterię 52 kWh o zasięgu około 400 km według WLTP. Jest kilka mankamentów, na przykład z tyłu jest mało miejsca, a pod fotelami nie zmieszczą się buty, chyba że kierowca lub pasażer podniosą siedzisko. Jednak gdy z przodu siedzi ktoś wysoki, z tyłu nie zmieści się nawet dziecko, bowiem na stopy nie zostanie w ogóle miejsca. Poza tym we wnętrzu znajdziemy wiele elementów wspólnych z nowym Megane czy Australem, ale na przykład świetnie zaprojektowana deska rozdzielcza przed pasażerem, proste boczki drzwi, które harmonijnie łączą się z kokpitem, czy liczne detale tworzą świetny klimat. Warto również zwrócić uwagę na system, który będzie jeszcze bardziej zintegrowany z usługami Google'a. Renault 5 e-Tech to interesująca oferta w słabnącym segmencie B. Auto ma być dostępne w Europie od września tego roku, a w Polsce pojawi się na początku 2025. Jest na co czekać? Moim zdaniem zdecydowanie tak.